Why I come dey sweat like this? Very local man. Baba o, how far? How far, how far, how far? Ha! It's quite unfortunate o. But if you check the scenario of what happened yesterday, with the little information about Junior Pope's death, it's not, I know this is a medicine after death. I know. Yeah. But we must talk it. For sure. We must talk it so that another will not reoccur. Yeah. Allow people to vest their reactions. People will say it's too early. It's not too early. Let people talk. Early to do what? It's not too early. They say it's too early for people to dey talk, okay, e for happen like this, e for happen like this, e for no happen like this. It's not too early. Starting with the producer, in fact, starting with Junior Pope himself, the producer, the people wey rescue Junior Pope, the people wey surround Junior Pope, going to the herbalist, go carry am go hospital. They can't go herbalist first. Make I narrate everything give you, brother. When the incident happen, the video wey we see of Junior Pope dem lie am for ground where people many. We don already think say e don kpai. E don kpai, yeah. According to people wey dem dey around there, dem shout say, "Oh, e don go, e don kpai." Then later on, now we dey hear say dem be wan go deposit the body for mortuary. Yeah. Now mortuary attendant tell dem say this person life still dey inside. Life still dey body. Okay. Now dem come hear rumor say the river wey the thing for happen na strong river. No be any No be ordinary river. Okay. Say na strong river until dem go do sacrifice for Junior Pope, na e go take wake up. Come back. Dem carry am go meet herbalist. Herbalist carry Junior Pope near, carry am. Dem carry am go meet herbalist. Herbalist dem come carry Junior Pope go the river. Come do some incantation, wash him face for water. Herbalist say, "Make una carry am go hospital, go give am oxygen." Wetin hospital go come do for the matter? Una carry person go hospital. One hospital say, "This guy don kpai." Una carry am go another hospital. The hospital tell una say, "This guy don kpai o." Una carry am go the third one. And the third one come confirm am say e don kpai. You see how the matter take happen? But all that time wey dem carry am from herbalist to river, that time e still dey alive small. Apparently, dem say e still dey, And all that time dem never carry am go hospital. Dem never carry am go hospital. So to me, na dem even kill am finally. I'm telling you. Because that time wey dem dey waste that time, that guy for still survive. In fact, this is why I talk say our government need to implement something. No be just to go school, write book, mathematics, BODMAS, English, it is this, it is that. Let us start doing physical activities. No, this one. Like swimming. No, no, no. Yeah, swimming, yeah. It's important. It start from primary. It start from that little age. I know. Like swimming. Like first aid. If you see say you cut yourself, what you should do as a little child, That moment. Dem go teach am what you should do to stop your bleeding. Emergency, yeah. Emergency. All those small, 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 small things. Then, if you see person drown, as a little child, if you are the only little child there, there is something that you can do to assist that person. Yeah. Like give that person CPR. Well, na CPR dem dey call am. You know, pump the person chest. Una carry person lie down for ground. Hey, hey, Dem no breathe air inside. Carry phone. Hey, hey, hey. Baba, to tell you the truth, man, the thing like, man. See, make person no run enter emergency for this country because na only God. Na only phone go see wey go snap you. Na phone, people person dey die, na phone you see. If person run enter emergency for this country, Na phone dem go dey snap. You go turn to celebrity by force that moment. E just be say, man, e dey very unfortunate, but wetin don sup don sup. Life goes on, but just be say we will learn from every mistake, because even the Pope himself, I know no be today don dey go shoot movie, no be today don dey travel. So I will never, no be say I dey blame am for wetin sup. Chairman, you go blame am too. No. Let us be honest. Let's be honest. No, normally, no. See, no. They say, if I put fire for ground, say put your hand for fire. No, they say that, no, normally they say they don't blame dead body. Who talk am so? Who don die, don. Who talk am? Who don kpai, don kpai. Na where for hear am? Na normal thing I dey hear, so I no know maybe it's true or not. So wetin me I just find out be say, number one, you are going for that kind of, let me call it mission. You are going for that kind of mission. Even the first video on your way going, the video wey you do, number one, you will find out say that boat dey speed. Number two, no life jacket. Because anyhow wey e be, if life jacket dey, if you few of them die, e go dey very few. You get my point? Because life jacket will keep you under water. Only wetin fit kill, only wetin fit make them kpai on top of that water, maybe animal dey inside the water like crocodile, na him I know this and that thing wey dey overpower them. Then we know say on their own, they make attempt to be alive. But now, that kind of wide river, una dey there, no life jacket. Even the pilot himself wey dey drive the boat, no life jacket. Okay, now you believe say, because before you can be a pilot for that kind of thing, you know how to swim. You believe say, okay, he can swim. And na only God know how that water wide and deep reach. Because know how you sabi swim reach. Based on normal swimming, based on normal go swimming pool, e get some level wey you go swim reach, you go tire. Before you know, don dey drink the water. So you give up with that. Because you no be machine. So on a very good day, it's a lesson for kind of thing wey be say, oh, we are shooting video here. Ah, me o, but it's na him professional. I no talk, I no say wey turn am down, say no, I no fit go. But like me o, I know myself for some kind reason, for kind of thing. My friend go do wedding for one part of Idoma land. They say we go cross water, go see for the wife family. Na water dey carry them. That is, I tell my guy, "Guy, I no dey go." He say, "No, free motor, free boat." Who free boat? You and who? I'm not going. He was very angry. They go come back, nothing happen to them o. But me personally, I fear water. No be say na man, I prefer fire pass water o. When water get your time, and water is another thing wey be say na another spirit on your own. Water, take it or not, water na another spirit on your own. Don't be surprised. E get something. When I wan forward that video yesterday, my mind be say, oh, maybe na this video wey this guy make, maybe na wetin he talk with mouth. Water dey, no be everything dem dey talk. You see small water wey be say you go enter, e no go pass you here. When that water change am for you, you go kpai people like say na tomorrow. You go come dey imagine, no be that small river. I don hear of river wey be say for you people, if they throw small pikin inside the water, that water go bring the pikin out, based on you are from that village. E never kpai anybody from that village before. But outsider wey don kpai for that water, no be one, no be two. So na so e be. Na somebody village dem dey, na somebody land dem dey. For them to say that they worship the water, the water need people that moment. You come be among. So my bro, e don sup, e don sup. Just be say na lesson for some of us. Well, It's very painful, sha. You know, yesterday people were also saying that make dem talk wetin be the main thing now. They say e don kpai, they say e never kpai. Now, according to people wey dey there, and if you check, everyone was confused yesterday. Yeah. Everyone was confused yesterday because we all saw the body. Yeah. We see am. Owa. We saw the body. So, and then later on, they say there's little movement. See, Americans, the white people, I know say we get our own tradition we need to follow, our own gods. But let us still be, let understand this. The only thing the white man took to conquer the whole of Africa na gunpowder. Gunpowder. Nothing else. For all those warriors, Sogomagani, all those people wey una dey call Oloko, Olokoa for una village that time, make dem dey carry sword, carry two sword. You know, una go hear story for una village. Dem no fit do nothing. Na gunpowder. The only place dem no fit conquer na people make dem strong well well. Dem still fight, dem get warriors. Dem fight resistance. Voodoo magic no dey work on shit. I say repeat am. If you bring science and voodoo magic, no be mate. That one dey sure. Make your voodoo magic go help you for where scientists design nuclear weapon. Let make we check whether your voodoo magic go fit help you. No, so maybe your where they drop nuclear weapon. When science drop nuclear nuclear weapon. Nuclear weapon go, e too big. Go chop odeshi now. Come stand in front of double barrel. Talk. Make dem check. So you sure say you chop okuteki? Forget AK-47. Go stand in front of double barrel. If you no tear you into two. In fact, that one too small. Me, I say go somewhere. Go chop odeshi, go hold electric pole. Or transformer. Go chop odeshi, go hug transformer. And those transformer, electric pole. Na science. Scientists. Person die. You stand say drink water. The people may surround. You know say people, what No, they so say people. Sometime, I get your point too, because even as I hear the story now, question mark say, if say they carry that guy go hospital, maybe that guy for survive am. But sometime, not that I'm supporting them. You know, if you go land where you no know, and something dey happen, anything wey they tell you for that land, based on people wey dey that land, you believe that thing, based on say na their land, and they believe on that their own gods wey they worship in that land. And if some kind of thing happen, Baba, you no get choice than to follow them. They say if you can't beat them, you join them. So even though, based on the way I dey reason am, if me and you dey among these people wey be say we wan try to make am dey alive, and we find ourselves in that community, bros, anything they tell us, we just want to make this guy make it not to die, not to kpai. But now, that's just sometimes I get your point too, but not to blame people too, based on they no carry am go hospital. I go blame You know why? No, you know why I say not to blame You them? know why I go blame No, I'm coming. I mean, you know why I say not to blame them? Okay, me and you now, we are new in the village, and now they say based on what they said, say the water that they worship am, the water na strong water. Now, the strong water or not strong water, they believe say get one prince somewhere wey dey worship the water, wey know in and out of the water. That's why, if me and you dey there, no be say na mouth, we no get option, because that moment, see person don dey go now, we are confused. Now we get to idea, it's either hospital or the prince. Don't be surprised. Me, I fit dey tell you say, my bros, we just do wetin they talk say. No, I get your point too. Na im be wetin be our problem. Na im be our problem. I get your point. The thing be say now the herbalist, wetin the herbalist? What for the use of the herbalist? E dey useless now. But people wey carry am go believe say e go dey useful. Did you know when they even dey there sef? When they even dey there, the crazy thing is that people may even know Junior Pope. E take their time to come there. As in now. E took their time to come to that place. Yeah, na the kind of, na inside, na for where this stuff happen. I never know the places. It took their time to come there. Eh? Okay. And the people make Junior Pope life be dey their hand. Na just indigenes. So, what are we saying? I understand. Just dey carry am come here. And if you even check the hospital sef, person talk say all of them na don content creators come there. Eh? All of them make come that hospital. All, both the villagers, all of them are content creators. Because everybody wan carry news. Carry phone. One post for Facebook. No, no, now, if you check this life now, we need to work on that thing too. You see person dey die. I be tell you about person wey wan come, I be don say that story, wey wan commit suicide, wey wan jump from Third Mainland Bridge or something. When they support to, like, hold this man, everybody just dey far, dey video the man, till the man jump. Now, imagine I see person wan give up based on life tire am or one thing happen. Now, only wetin come my foolish head na to comot my phone, dey video am, say I was there, eyewitness, I post am. without change anything, no, it's a bad news. Why can't you find out your way, put your phone inside the pocket and find way to grab that person and save the person life? So now you see this social media of a thing. I be wan witness. Na me post am first. Na me do this first. And you are see person dey die. So this content creator of no content, we need to work on it. And again, I want to chip this in. This guy Amilo, Amilo may go. Amilo may go post that guy. Eh? That's the body. Amilo may go post that guy body. Abeg. How you go hospital, carry your big head and your twisted mouth? You go snap, take the picture. And na im colleague o. Na im colleague take the picture, video and post it online. Which kind respect? Im wife sef never even see that. People say No, you just be say people are heartless. To tell you the truth, eh, People are heartless. When they say, just sometimes no be all elder you go respect. Some elder dey wey be say your pikin get sense pass. Because I believe if you say na elder man, like this guy is your friend, this guy is your colleague. You see am say e don kpai for ground. Okay, if you want to take the picture or you want to have the video on your phone, maybe you want to show one of your two of your friends. Oh, but this guy, see am o. But when I dey no share am on social media, e dey different something. Or you want to, just to have the memory, anything you want to do with the picture, but not for no, e no dey for public. Even though e wan come out for public, not from you. But person wey never see am. Now I believe this woman don hear. Okay, e dey alive o, e no dey alive o. Before you know, the original video of him don give up. When they don put cotton wool for him nose, don dey now, you post am. How do you want wey that guy family feel that moment? So I believe say no be all, you say this one na senior man. So senior man no get brain. So I believe say that na Aminu be name. I be tell na guy na Igbo guy now, na Igbo man. Amilo. Amilo, okay. So Amilo, so e may be you be dey see am say and this one na big bros wey small IQ no dey. So I believe say na lack of IQ. No be say e do intentional or wickedness or wicked heart. E just be say e no reason am. E just snap post. Na part of content creator too be that now. Because e post am, you know how many people don go view am for him this thing. And e go make money. And e go make money. That if he's making money from him page before, if he's not making money, it's for free. So that's just it. So may the guy See, wife, so rest in peace. Wife and the three boys. You see, because the guy must say he hardly ask him these days. Na content he dey do most. If you watch, I think in last content man one, na him and this guy, this small boy, Kiriku. That small boy wey abeg shift. Na him as in, oh boy, no, no, no. Who does that? Who does that, uncle? Kai! And number two, about the way I dey say our celebrity, especially the movie industry, they need prayer. The way wey they dey kpai, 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 kpai these days, man, the thing also, e dey surprise me. See, I don talk, I say all those actor guild of Nigeria, okay, all those association, Yeah. Na just to follow politicians. They kpai, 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 kpai anyhow. All those association of Nollywood, na just to follow politicians. Anytime big matter come up, now you dey see them. That one dey sure. They no dey release guidelines. Anytime big matter sup, now they dey see them. They kpai, kpai anyhow. They kpai, kpai anyhow. If you wan check how many don go. And na the men dey kpai pass. Na the men dey kpai pass now. And again, apart from that guy make by Junior Pope, other people still dey under water. Oh. That be say why Junior own just come and be the on a celebrity everybody know. Na him popular pass. Na him popular pass. Other people are still under that water. See that lady wey you show me now. Well, man, it's very painful, sure. But the part of it, man, I know say when I no go do na content or in a movie, or you wey be say you must cross for water before you go to your wife village or before you go to village. I can't ask you not to go, but at least try to protect yourself now. Go buy life guard. Try to protect yourself. And abeg, instead of, you know say we, our own na just to go beer parlor drink, beer parlor drink, beer parlor drink. There are other exercises you can take your family to about first aid. Like, do you know if dem tell people get fire extinguisher for house, as little as fire extinguisher for house, people no dey buy am? Yes, now I say wetin, wetin. As little as fire extinguisher for house, you no get for your house. E get some people wey you go tell yourself you dey pray make the house burn. You dey pray make the house burn. Na mentality. Get lifeguard. And you don dey wish for bad thing already. Na common sense. How can a grown-up man with three children and a wife at home, one stupid producer wan use your life play gamble? You don use am already. You don play the gamble. And you fall into that gamble. For how much? For how much? The people I blame first is the Junior Pope himself. Honestly speaking. No, you know, only why I blame Junior, I will never blame Junior Pope for going across water. I only blame him for not protecting himself. Now dey talk now. Wetin stop am from requesting a lifeguard? A grown-up man like that. Baba, I fear water o. Wetin stop am from protect? If he wear lifeguard and the thing happen, I go clap. I talk say. If he wear lifeguard and he come finally kpai, I will know say me too. The spirit wey dey the water pass him power be that. Now dem drag am. Dem drag am be that. But now, anybody, even small water, anybody, e fit kpai anybody. No be water. Before you drink 1 cup, 2 cup, 3 cup, 4 litre, 5 litre, baba, e don finish you. You don finish. You don finish. Rest in peace. Rest in peace. Rest in peace. I hope your kids are well taken care of because, hi, now family will come. E just be say, dem go come dey look this one, this one, this one, this one, property, this, ah. This life, I will be father for you, I will be mother for you. Na lie. Nobody fit dey like your father. Mohbad, almost the same thing. Nobody fit dey like your father. See, please, as a man, as a human being, nobody love yourself more than yourself. Yeah. Nobody loves you more than yourself. Other people are done trying to protect their interests and make profit. If you don't want make use your life do profit, tell them say you don't want. Let them take that job away from you. Good and fine. If e be like say dem come even succeed, come out the movie, the movie was successful, good and fine. You must not be there. You must not be in that movie. The matter pain me o. You pain me, bros. If this guy wan even kpai, no be this way. Who does that? Na that English wey I just dey remember since yesterday. Who does that? And again, if something happen to person, abeg, make una give way. Give way. Make breeze enter the person body. Stampede. Wetin dey kill people for stampede? Na heat. Dem even blow head for the guy head mouth. Na another first aid man for water be that. After pressing your chest, if dem see say e dey hard you to, you no dey come up, dem blow air. Na so called blow. No, na blow dem blow in, or dem, I don't know, maybe dem blow in. Dem go like breathe, breathe into your mouth. Dem don breathe life to your, dem blow life, dem blow air to you. So that air, if you never give up finish, if e pick, e hard pick pick from there before you cough out water. Wetin dey make your life, your chest dey beat? Na air now. Yeah, na air now. If you cover your nose, no air. No. Na air be the oxygen, be the main thing. So now, I know, based on the village now, we know maybe dem do all those things. For them to do all those things now, dem dey do video. For them to do am, na the ritual that carry person go hospital that time. Make you, okay, why, okay, what was the need of taking him to the hospital? Why herbalist? Herbalist do work for you, say make dem go give am oxygen. Herbalist do work finish, is when dem carry am go hospital. Another thing, I believe say na the community or the village where the thing happen. Because if this thing happen for a kind of town, maybe Pope will be alive. But e don happen, e don happen. The thing be say, if they are taking Pope to the hospital first, they revive am, but it's not responsive. No, e no dey responsive. That means, you know say get line like this, e be like say take dey check. If the line dey do like this, ging, ging, this is how e mean say you still dey alive, still dey breathe. But if dem come, if you don, ping, e still good small. You still dey alive small be that o. But we turn to straight. Straight. At least make una get that ping, ping first. Na that ping, ping, na Na make dem get am first before dem come dey talk about the ritual. Say this guy never wake up o, but e dey breathe. Ehen. To come do things about the ritual on how to call revival. Me, My own thing be say, see, no be that time wey dey make me fear. My own fear be say, see, e get person go drink water, the water go enter brain. Ah, na wa for you. Once e enter brain, your brain damage. E don condemn your brain. So no matter as you dey breathe, reach, reach, oxygen, kpi, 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 chama, you no go wake up forever. No, you so why you see you get that? I no be doctor, but I believe say You don go, if your brain go, you fit dey breathe o, your heart fit dey work o. You fit dey breathe based on. But they will find a way out. Based on chama, no way. But if your brain go, no way. No see fight. That was my fear. No see fight. Because then dem come go call the wife. See, na you get the right. You wan comot this guy from life support. Make better go. That time go even dey way more painful. Because you just say na you kill am. So may God forgive him his sin. And may God just forgive his sin, man. It's crazy. We God forgive am, and we too will learn from it. Okay, we need to learn from it. Bye. Thank you. One love.